Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом аздахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Алыбон дӕр йӕм ӕрбахӕссы ногдзинӕдтӕ, ног цаутӕ. Кӕм нӕ тыхст хъуыдытыл бафтауынц, кӕм та ӕхсызгондзинад ӕрхӕссынц. Уӕдӕ абон цӕуыл ӕрныхас кӕндзыстӕм, уый нын рӕстӕг йӕхӕдӕг снысан кодта. Нӕ республикӕйы ӕрыгон бинонтӕн цӕрӕнуӕттӕ балхӕныны тыххӕй радтой субсидитӕ. Ног хӕдзӕртты ӕрцӕрыны фадат фӕуыдзӕн ӕппӕт районты минӕвӕрттӕн дӕр. Алагирмӕ бацӕуӕн тагъд саив уыдзӕн ног конструкцийӕ, Джызӕлы кӕстӕртӕ та раиртӕстой сӕ фыдӕлты истори, цӕмӕ сӕ хъӕуы, уыимӕ куыд ивынц сӕ цӕстӕнгас цардмӕ, уыдӕттыл ныхас кӕнӕм нӕ программӕйы. 130 бинонтӕ систы сӕрмагонд документты хицӕуттӕ. Ӕвдисӕндарты фӕрцы ӕрыгон бинонтӕн сӕ бон уыдзӕн цӕрӕнуӕттӕ балхӕнын. Ӕппӕтӕй фылдӕр ахӕм ӕвдисӕндартӕ радтой Алагиры районы 22 бинонтӕн, ӕппӕтӕй къаддӕр та Кировы ӕмӕ Ӕрӕфы районтӕн фӕйнӕ ӕхсӕз ӕвдисӕндары. Афӕдзы кӕронмӕ ма сӕ нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн, уӕдӕ программӕйы мидис цӕй мидӕг и, ӕмӕ дзы бацархайыны фадат кӕмӕн и, уыдӕттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм не студийы уазӕг, Алагиры районы администрацийы бындурон цалцӕджы хайады сӕргълӕууӕг Патагаты Зӕринӕимӕ. Зӕринӕ, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Ӕппӕты фыццаг дӕ бафӕрсон, уӕд ацы программӕ ӕрыгон бинонтӕ хуыйны федералон программӕ у, кӕмӕн дзы ис архайӕн, стӕй йӕ мидис сӕ мидӕг и уӕддӕр, бӕлвырддӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Хорз. Фӕнд мӕ зӕгъын, абоны бон паддзахад бацархайдта ӕмӕ ис иу цалдӕр программӕйы, кӕцы ххуыс кӕнынц ӕрмӕст ӕрыгон бинонтӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бинонтӕм чи хауа, ахӕм адӕмӕн сӕ цӕрӕн фадӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕрыгон бинонтӕн ӕппӕтӕй зындӕр вӕййы. Уыдонӕн ис кӕстӕр фӕлтӕр, уыдон хъӕуы кусын, сӕ цард аразын нырма. Ӕмӕ тынг хорз у ахӕм программӕ кӕй и, хауынц уыцы программӕмӕ ӕрыгон бинонтӕ кӕцытыл ӕххӕст кӕны 36 азмӕ сӕкӕр, кӕцытӕн ис сывӕллӕттӕ, ӕнӕ сывӕллӕттӕй дӕр ис гӕнӕн, фӕлӕ цӕмӕй паддзахады хуыз фылдӕр уа, уый тыххӕй сывӕллӕттимӕ се ххуыс фылдӕр вӕййы. Алагиры районы абоны бон ис ӕдӕппӕтӕй 197 ахӕм бинонты, ӕрыгон бинонты программӕ чи хауы, ахӕмтӕ. Мӕнӕн ацы аз рауади ӕппӕтӕй фылдӕр раттын субсидитӕ дыууын дыууӕ бинонтӕн, фарон дысты 15, ӕндӕр аз фараст, архайӕм, цӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной ӕмӕ фылдӕр баххуыс Уыцы 197 загътай, нӕ? Йер уыдонмӕ хауынц, кӕмӕн раттат, уыдон дӕр? Ӕдӕппӕтӕй ис ахӕм бинонтӕ, ӕрыгон бинонтӕ, программӕ чи хауы, ахӕмтӕ. Дыууын дыууӕ та раттам ер. Ер ма нӕм ноджыдӕр та ногӕй лӕууынц, хӕссынц сӕ гӕххӕттӕ программӕ, цӕмӕй бахауой ӕмӕ ног аз кӕй дӕтдзыстӕм, ахӕм бинонтӕ уыдзысты 217. Науи ацы программӕ ӕрыгон бинонтӕ, зӕгъгӕ, нӕ бӕстӕйы кусын райдыдта 2015 азы, ӕмӕ ахӕсдзӕн 2009 азмӕ. Ирыстоны та, зӕгъӕм, Алагиры районы бӕлвырдӕй цас кусы? Ӕппӕт райдианӕй дӕр хауӕм уыцы программӕ, архайӕм у абоны бон нын у 225 азмӕ уал, кӕдӕй адарддӕр кӕна федералон паддзахад, уӕдӕй мах дӕр фӕдӕргъвӕтин кӕндзыстӕм. Зарина, ам ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нӕм кусы комкоммӕ бастдзинады телефон. Адӕмӕн сӕ бон у ӕрбадзурын, фарстытӕ раттын, кӕд ӕндӕр районӕй стут, ӕмӕ уӕ цавӕрдӕр лыстӕг хабӕрттӕ базонын фӕнды, уӕд уӕ бон у ӕрбадзурын ныртӕккӕ уӕ экрантыл цы телефон уын уыд, еумӕ бадзургӕйӕ. Ӕмӕ уын Зӕринӕ куыд ацы программӕйы хорз чи зоны ӕмӕ чи мбары, уымӕ гӕсгӕ уын уӕ фарстытӕн дзуаппытӕ ратдзӕни. Иугӕр уый кой скодтам, Зӕринӕ, адӕмы фарстытӕ, курдиӕттӕ, уӕд цавӕр фарстытимӕ ӕрбацӕуынц адӕм арӕхдӕр, цы сӕ фӕтыхсын кӕны ӕмӕ цы нӕ фембарынц? Махмӕ арӕхдӕр бацӕуынц ӕрыгон бинонтӕ ахӕм фарстатимӕ. Вӕййы ӕмӕ кӕуылдӕр фӕстаг фондз азы рӕстӕг уыди цыдӕр цӕрӕнбынат йӕхи номыл арӕзт. Ӕмӕ ахӕм фадат куы рабӕрӕг вӕййы, уӕд, хъыгагӕн, ахауы программӕйы уыцы бинонтӕ. Фӕстаг фондз азы хъуамӕ ӕрыгон бинонтыл мацы уа сӕхиуыл арӕзт. Ӕмӕ зӕгъӕм, хӕдзары кӕнӕ фатеры фӕзуаты гӕргыццыл куы уа, уӕддӕр нӕ цӕуы программӕмӕ? Уӕд та цӕуы, кӕд уже фатер кӕнӕ хӕдзар нал бӕззы цалцӕг кӕнынмӕ, нӕ, уӕддӕр хауынц. Ахӕм гӕххӕтт сӕм куы асты, нал бӕззы уыцы хӕдзар. Кӕд алы бинойнагыл дӕр уыцы хӕдзар чи цӕры, ууыл 10 квадратӕй къаддӕр йӕм хауы, уӕддӕр хауынц уӕддӕр сӕ бахӕсдзыстӕм программӕмӕ. Ома 10 квадратон метрӕй иу бинойнагмӕ. Къаддӕр куы хауа иу бинойнагмӕ, чи дзы цӕры хӕдзары. О, адих сӕ кӕнӕм, сӕ гӕххӕтт ӕрбахӕссынц, ӕркӕсӕм сӕм, сывӕллӕттӕ дӕр дзы хауынц уырдӕм, ӕмӕ сыл цы адих кӕнӕм, ӕмӕ кӕд афтӕ рауайы, уӕд бахауынц. Афтӕ дӕр ма загътай, ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн нӕй, уыдонӕн дӕр сӕ бон у архайын уыцы программӕйы. Бинонтӕ кой сылгоймаг, нӕлгоймаг бинонтӕ сарӕзтой, уӕд хауынц. Фӕлӕ сын сывӕллӕттӕ куы уа, уӕд паддзахадон хуызтӕ фылдӕр у. Куыд загътам ӕрдӕбон, афтӕмӕй ӕппӕтӕй фылдӕр ӕвдисӕндартӕ ахӕм субсидитӕ раджы радтой Лагиры районӕн. Ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг уыдонӕй бабӕрӕг кодта иуты, сты Косты бинонтӕ. Бакӕсӕм уал сӕм сӕ уавӕртӕ куыд сты, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Табуафси. Костӕ цӕрынц иууатон фатеры Алагиры. Ныййарджытӕ хъомыл кӕнынц ӕртӕ сывӕллоны ӕмӕ кӕм цӕрынц, уый дӕр ӕххуырсгӕ кӕнынц. Бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн сӕ уавӕртӕ сты хуыздӕрхъуаг. Стыхсынц ацы иу къуымы дӕр, бынат сын нӕй кӕм куыд хъазой иумӕ, ӕддӕмӕ дӕр пятый этажӕй бынмӕ зын цӕуӕн у ӕртӕ сывӕллонимӕ. Бинонты фӕнды хӕдзар балхӕнын. Гыццыл сывӕллӕттимӕ фатеры цӕрын ӕнцон нӕу. Кӕм хъӕр фӕкӕнынц, кӕм згъоргӕ, кӕм та ӕхсӕвы скӕуынц. Ацу ӕмӕ сӕ бауром. Сыхӕгтӕй та худинаг вӕййы. Хӕдзары та уӕддӕр фылдӕр бынат ӕддӕмӕ дӕр ӕнцондӕр ацӕуӕн у. Ӕддейы хъазын дӕр сын сывӕллӕттимӕ ӕнцондӕр у. Мӕхицӕн дӕр ӕнцон кӕцӕй у иунӕг къуымы семӕ. Хуыздӕр у, фылдӕр куы уаиккой къомнӕттӕ, йе дынджырдӕр куы уаид, фӕлӕ Ирмыты нын нӕ уыди уавӕртӕ балхӕнын. Ӕртӕ азы размӕ сылгоймаг йӕ гӕххӕттытӕ бынӕттон администрацимӕ бахаста. Базыдта, паддзахадон программӕ ӕрыгон бинонтӕ дзы кӕй кусы, уый. Бинонты цӕрӕнуӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй сӕ рады слӕууын кодтой. Уӕд Костӕн нырма иу сывӕллон уыдис. Ӕмӕ мын сты уже ӕртӕ сывӕллоны. Ӕмӕ мын куыд фылдӕр кодтой сывӕллӕттӕ, афтӕ нӕ очередь раздӕр кодта. Ӕмӕ нӕ ацы аз мӕнӕ радтой уыцы сертификаттӕ. Бинонтӕн ӕхца афтӕ тагъд кӕй ратдзысты, уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Паддзахадыл сӕ ныфс дардтой ӕмӕ йӕм ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр сӕ уыцы фадат фӕци. Ӕмӕ ныр ныййарджыты раз стыр хӕс ис. Равзарын сӕ хъӕуы, сӕ сывӕллӕттӕ кӕм рӕзой ӕмӕ амондджынӕй кӕм хъомыл кӕной, ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ цӕрӕнуат. Саулаты Дзерассӕ, Тыбылты Ӕхсар, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Иу хабӕрттӕ уыдысты Алагирӕй, Косты бинонтӕ зонгӕ дӕ семӕ Зӕринӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕты дӕр зоныс. Чидӕриддӕр архайы программӕйы, уыдонӕй. Афтӕ загъта, ӕмӕ, зӕгъы, мах ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, нӕ рад фӕтагъддӕр уыдзӕни, зӕгъгӕ, уый цӕмӕ ӕрцыди? Еумӕ фӕнды бӕлвырд ӕрлӕууын, арӕх нӕм вӕййы хъазт ӕрбахӕссынц ӕрыгон бинонтӕ мӕнӕ зыдтӕн дыккӕгӕм, мӕнӕ уыдтӕн ӕртыккӕгӕм, мӕ разӕй цӕмӕ фӕци нӕ бинойнаг. Мӕ фӕнды бамбарын кӕнын, ӕрӕджы федералон паддзахад ивддзинӕдтӕ ӕрхастой закъонмӕ ӕмӕ фыццаг бынатмӕ рацӕуынц ӕртӕ сывӕллонмӕ фылдӕр кӕмӕн ис, стӕй йӕ кар 36 азмӕ кӕмӕн бахӕццӕ вӕййы ӕмӕ тас кӕмӕн вӕййы программӕйы рахауын, уыдон фӕразӕй кӕнӕн уавӕр ис ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауад уыд рахӕссынц ахӕм уынаффӕ мӕ сӕ фӕраздӕр кӕнынц ӕмӕ нӕм арӕх вӕййы хъӕстытӕ кӕй нӕ райстой субсиди, сӕ разӕй ӕндӕр бинонтӕ кӕй фесты, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр фембарын кӕнӕм. Ӕз ма уый афӕрсинаг дӕр уыдтӕн, Зӕринӕ, мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, бинонтӕ рады лӕууынц, лӕууынц мӕ дыууӕйыл дӕр 36 азы фылдӕр фӕци, сӕ ӕмгъуыд фӕци, нӕ, уӕд паддзахад сын куыд баххуыс кӕны рады лӕууыны рӕстӕг фӕци, уыцы фадат сын нал и, уӕд хъаст нӕ фӕкӕнынц. Мах уыйбӕрц, зӕгъгӕ, рады фӕлӕудыстӕм. Ӕхца куы нӕ сфаг уа, уӕд вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ хъыгагӕн ахауынц. Мӕ сын уӕд паддзахад ницӕмӕйуал баххуыс кӕндзӕн. Сӕ рӕстӕг фӕци мӕ нал и. Ис ма ӕндӕр программӕтӕ, раздӕр нӕ загътон, сӕ бон у, уӕд уым бацархайын цӕмӕй. Ерманӕн кӕд рӕстӕг уа, уыцы программӕтыл ӕрныхас кӕнын бӕлвырдӕй, уӕд уыдоныл дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ бон у студимӕ ӕрбадзурын, гӕнӕн ис ма уӕ кӕмӕдӕр цавӕрдӕр фарст сывзӕрд гъе ацы программӕты тыххӕй, цӕрӕнуӕттӕ самал кӕныны, цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Уӕ бон у бадзурынмӕ, цалынмӕ не студийы специалисти йӕ куысты хорз чи зоны, уӕдмӕ уӕ бон уӕ фарст раттын. Зӕринӕ, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, субсидитӕ кӕмӕн нӕ ратдзыстут, уыдон цавӕр ӕрыгон бинонтӕ сты? Субсидитӕ нӕ ратдзыстӕм ахӕм бинонтӕн, кӕцытӕн сӕ кар 36 азӕй ахицӕн и. Субсидитӕ нӕ ратдзыстӕм уыцы бинонтӕн, кӕцытӕн сӕ цӕрӕн уавӕртӕ амонынц алы бинойнагмӕ дӕр 10 квадратӕй фылдӕр куы хауа, уыдонӕн нӕ бахаудзысты. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕрбахӕссынц сӕ гӕххӕттӕ, программӕ сӕ бахӕссӕм, фӕлӕ субсидитӕ размӕ сӕ мах бӕлвырд фӕкӕнӕм гӕххӕттӕ ӕмӕ сӕ базонӕм, арвитӕм алыхуызон бынӕттӕм писмотӕ, цӕмӕй сӕ бабӕлвырд кӕнӕм. Мӕ рабӕрӕг вӕййы, цыдӕртӕ нӕ басусӕг кӕнынц бинонтӕ дӕр. Цы басусӕг кӕнынц? Басусӕг кӕнынц, вӕййы ма цӕмӕндӕр цӕрӕн бынӕттӕ дӕр, афтӕ дӕр рауайы. Басусӕг кӕнынц, вӕййы ӕмӕ разыны ӕрбахӕссынӕм мад сывӕллӕттимӕ гӕххӕттӕ, не стӕм, нӕй сын фыд, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын фыд дӕр рабӕрӕг вӕййы. Алыхуызон уавӕрты дӕр вӕййы, хъыгагӕн, фӕлӕ ахӕм уавӕрты уӕд нӕ раттӕм субсиди. Закъонмӕ гӕсгӕ кӕмӕн ӕмбӕлы се ппӕт дӕр. Тӕккӕ ма фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм уыцы домӕнтӕм ӕмӕ фӕткӕвӕрдмӕ ӕмӕ ныр та бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ рмӕгмӕ, уый та у Рахизфарсы районӕй Беслӕнӕй. Уым та бинонтӕ ныридӕгӕн хӕдзар райстой. Куыд сын рауади, уый сӕхӕдӕг радзурдзысты. Сылгоймаг бинонты фарн хъахъхъӕнӕг у, фӕлӕ ма Дзгойты Мальвинӕ бацархайдта сӕ ног хӕдзарӕн бындур сӕвӕрын дӕр. Мальвинӕ йӕ сӕрыхицау Георгиимӕ балӕууыдис сӕ ног фатер цалцӕг кӕнынмӕ. Ацы фатер куы балхӕдтам, уӕд уыдис тынг заууат. Дыууӕйӕ нӕ цардӕмбалимӕ февнӕлдтам кирпичӕй, блокӕй, фӕхастам сӕ фӕндзӕм уӕладзыгмӕ. Растворӕй ахӕмтӕ дӕр зонӕм. Джиголаты бинонтӕн сӕхи хӕдзар нӕ уыди, фатер ӕххуырстой авд азы, фӕлӕ сфӕнд кодтой цӕрӕнуат ипотекӕйы райсын. Искӕмӕн фидыны бӕсты зӕгъынц, фидӕны фатер сӕхи уӕддӕр уыдзӕн. Уыцы рӕстӕг ма сӕ цӕст ӕрдардтой программӕ ӕрыгон бинонтӕм дӕр. Администрацийы афтӕ загътой, ипотекӕ кӕд гӕнӕн и райсын, уӕд уӕ хабар кӕд фӕрӕвдздӕр уаид, зӕгъгӕ. Уӕ цот дӕр ӕртӕйӕ сты мӕ уын фӕрӕвдздӕр уыдзӕни уӕ хабар. Ныртӕккӕ Джиголаты сӕ фатерӕн цы хӕс дарынц, уый программӕйы фӕрцы бафиддзысты. Афтӕмӕй сӕ къух дзӕвгар фӕрогдӕр уыдзӕн ӕмӕ уал сӕ тыхтӕ сараздзысты хӕдзар сцалцӕг кӕнынмӕ. Саулаты Дзерассӕ, Тыбылты Ӕхсар, национ телекомпани «Осетия Ирыстон». Федтам нӕ, Зӕринӕ, ам ипотекӕ кӕй райстой, уый тыххӕй сӕ рад фӕтагъддӕр и. Алагиры район дӕр ахӕм цаутӕ Ис нӕм ахӕм цаутӕ дӕр. Куыд уын уа ипотекӕ ист субсиди исын рӕстӕгмӕ, уӕд уын паддзахад ахӕм фадат дӕтты, цӕмӕй уыцы субсидийы ӕхцайӕ уӕ хӕс бафидат банчы. Ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты сӕйрагдӕр хъуыддагыл не рныхас кодтам, уыцы субсидиты бӕрц сымах куыд бӕрӕг кӕнут? Мӕнӕ ацы бин се ппӕтӕн дӕр иухуызон бӕрц вӕййы ӕви хицӕндзинӕдтӕ цӕимӕ баст сты, уыдон куыд Фыццаджыдӕр баст сты, куыд загътон раздӕр, цас фылдӕр уой бинонтӕ, уыйас ӕххуыс фылдӕр у паддзахадӕй. Алы бинойнагӕн дӕр ӕмбӕлы 80 квадраты социалон нормӕтӕм гӕсгӕ цӕрӕнбынаты ӕмӕ цал сты бинонтӕ, уал адӕймагӕн сты квадраты. Уыцы квадраттӕ мах ахӕссӕм абоны бон царгъдӕтты федералон паддзахад алы квадратӕн дӕр ууыл абоны бон уыди 36 мины 871 сом иу квадратӕн. Ӕмӕ ёмӕй бӕрӕг кӕны ӕдыппӕтӕй цас ӕмбӕлы ӕнӕхъӕн цас уа хъуамӕ цардуатӕн йӕ аргъ. Ёмӕй та паддзахад ӕххуыс кӕны 35 проценты, ёй бӕрц уыдзӕни се ххуыс, субсидийы аргъ. Ноджыдӕр ма дзы домӕнтӕй иу ахӕм у, ӕмӕ, зӕгъы, бинонтӕ куы нӕ кусой, уӕд уыцы субсидимӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕнт. Уый та цӕимӕ баст у, бынтон раст нӕу. Куы нӕ кусой, уый бӕрӕг кӕны, сӕ бон не суыдзӕни банчы ипотекӕ райсын. Иннӕ 65 процентӕн сӕхӕдӕг кӕй хъуамӕ бафидой. Фӕлӕ куы сӕм уа сӕхи хца ӕвӕрд, уӕд сӕ ӕнӕмӕнг кусын ницӕмӕн хъӕуы. Афтӕ дӕр ма у. Хорз, Заринӕ, бузныг. Ныртӕккӕ уӕд афӕрсдзыстӕм, цымӕ Кировы районы та хъуыддаг куыд у? Куыд загътам, афтӕмӕй ӕппӕты къаддӕр субсидитӕ радтой Кировы районы ӕмӕ Ӕрӕфы районы. Мӕнӕ ныртӕккӕ бастдзинад и Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Батиаты Хъазбегимӕ. Хъазбег, дӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Хъазбег, иугӕр субсидитӕ ӕппӕтӕй къаддӕр Кировы ӕмӕ Ӕрӕфы районӕн радтой, уӕд ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сымах районты ӕрыгон бинонтӕ се ппӕтӕй хуыздӕр сты ифтонг цӕрӕнуӕттӕй? Афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, Кировы районы ӕрыгон бинонтӕ ӕххӕстгонд сты цӕрӕнбынӕттӕй, фӕлӕ хабар уый мидӕг у, ӕмӕ федералон ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы раттынц, уӕд ма дзы фӕхъӕуы районӕй дӕр хай раттын. Мӕ районы бюджеты уыйас фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй стыр хай раттӕм. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ бинонтӕн абон иу афӕдзмӕ нӕу сӕ цӕрӕнбынӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнын, спълан кӕнын. Фыццаджыдӕр фарста уый мидӕг у. Районы бюджетӕй аразгӕ вӕййы нӕ, цал, цал бинонтӕн байуардзыстут субсидитӕ, уый? Уымӕ гӕсгӕ цас фылдӕр районы бюджетӕй бахӕссай ӕхца, уыйас фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, федералон бюджетӕй дӕр райсӕнимӕ фылдӕр бинонтӕ сӕ царды уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Мӕнӕ Алагиры районы дӕр нырма дзӕвгар ис, ӕрыгон бинонтӕ баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы. Кировы районы та цас сты рады, цал адӕймагӕй лӕууынц, цал бинонтӕй? Абоны онг дзы рады лӕууы дӕсӕмӕ дыууиссӕдз бинонтӕ. Стӕй ноджыдӕр ма ахӕм фарст, Хъазбег, алыхуызон райсынц бинонтӕ сӕ фатер, сӕ субсидитӕ. Рӕстӕмбис нымадӕй Уӕрӕсейы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рӕстӕмбис нымадӕй 4 азы банхъӕлмӕ кӕсынц адӕм чи сты, уыдон сӕ субсидитӕм. Махмӕ та уавӕр куыд у бӕлвырдӕй Кировы районмӕ? Бинонтӕ цас бахъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын цал азы? Цӕмӕй Иры афтӕ куы нымайӕм, уӕд ацы радтам ӕхсӕз бинонтӕн. 6 миллион сомӕй фылдӕр. Ирӕй куы банымайӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ 10 азы хъӕлмӕ кӕсын хъӕудзӕн иуӕй, цӕмӕй уыцы фарста сӕ цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Фӕлӕ нӕ зӕрдыйы азӕй-азмӕ фылдӕр кӕй кӕндзыстӕм, уыцы районы хай, хцайы фӕрӕзтӕ ма азӕй-азмӕ фылдӕр бинонтӕ кӕй хӕс кӕндзыстӕм мӕнӕ уыцы программӕйы, уый нӕ зӕрдӕимӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы рӕстӕг къаддӕрӕй-къаддӕр кӕна азӕй-азмӕ. Науи та 10 азы уый дзӕвгар у, нӕ? Уымӕн ӕмӕ бинонтӕ скӕнынц кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, дыууын цыппар азы, дыууын фондз аздзыд бинонтӕ. Мӕ ма йӕм 10 азы куы бафтауай, уӕд йӕ ӕмгъуыд фӕвӕййы. Бирӕ уӕм ис махмӕ ахӕмтӕ, ӕмӕ йӕ рӕстӕгӕй чи ацыди, ӕмӕ йын цӕрӕнуӕттӕн субсидитӕ раттыны рӕстӕг нал и, ӕмӕ баззад ӕнӕ паддзахадон ӕххуысӕй. Ахӕмтӕ нӕм бирӕ нӕй, фӕлӕ дзы ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый, фӕлӕ уыдонӕн дӕр бар ис ӕндӕр программӕ бацӕуын ӕмӕ ӕндӕр программӕйы уыцы фарстатӕ лыг кӕнын. Хъазбег, ноимӕ дзурӕм, тӕккӕ Зӕринӕимӕ дӕр аныхас кӕндзыстӕм ууыл иннӕ программӕты тыххӕй нӕ. Цас хорз зонынц Кировы районы цӕрджытӕ, Ермана цӕрӕнуӕттӕ фӕхуыздӕр кӕныны кӕнынӕн цавӕр паддзахадон ӕххуыс и, йе уыцы программӕты тыххӕй. Фаг зонынц информацион ӕгъдауӕй хорз ифтонггонд сты цӕрджытӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕт ӕрыгон бинонтӕм дӕр хӕццӕ кӕны уыцы информаци, уӕдӕ йӕ нӕ районы газеты дӕр уадзӕм, уӕдӕ йӕ нӕ сайты дӕр ӕвдисӕм. Ис нӕм адӕм, кӕцытӕ хъӕуты дӕр ахӕм ӕмбырдтытӕ вӕййы, кӕцы ӕмбырдтыты фӕзӕгъынц уыцы программӕты тыххӕй, табуафси, уӕ гӕххӕттӕ бамбырд кӕнут, ӕрбахӕссут сӕ, слӕуут очереды. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕццӕ кӕны се ппӕтмӕ дӕр информаци. Бузныг, Хъазбег, абон нын демӕ бастдзинад кӕй уыди, уый тыххӕй Кировы районы дӕр хабӕрттӕ ӕмткӕй куыд сты, уый фехъуыстам. Стыр бузныг дӕуӕн. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Студийы нын бастдзинад уыди Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Батиаты Хъазбегимӕ. Зӕринӕ, иннӕ программӕты кой дӕр скодтам ӕрдӕбон ӕмӕ ацы лод бӕлвырддӕр ӕрлӕууӕм. Цавӕр программӕтӕ сты, мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, чи байрӕджы кодта ӕрыгон бинонты бацархайынӕн, уыдонӕн ма сӕ бон сӕ гӕххӕттытӕ кӕдӕм бадӕттын у? Цавӕр программӕты бацархайын? Ис ма нӕм ахӕм программӕтӕ нӕ республикӕйы арӕзтадмӕ архитектурӕйы министерствойы ис ахӕм программӕ, куы кусай социалон сферӕйы, культурӕйы, ахуырады, спорты, уӕд дӕ бон у гӕххӕттӕ бадӕттын уырдӕм. Уым та гыццыл ӕндӕрхуызон у программӕ, уым та паддзахадон ӕххуыс у 10% Цардуат аргъӕй у, фӕлӕ абоны бон кӕд куыд кӕсӕм, уымӕ гӕсгӕ иу квадраты аргъ нӕ республикӕйы 60 минӕй дӕр фӕфылдӕр и, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд уыцы программӕйы та 40 000 йеддӕмӕ нӕу. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый дӕр ӕххуыс у бинонтӕн сӕ бон ипотекӕ райсын. Уыцы цардуӕттӕ вӕййынц цалцӕггонд, фӕхъӕуы дзы ӕрмӕстдӕр дӕ хи дзаумӕттӕ бахӕссынмӕ, цӕттӕ у цӕрынмӕ, ницы дзы фӕхъӕуы аразын, ахӕм программӕ. Уым нӕй ахӕм программӕйы домӕн, куыд 36 аз, кӕдфӕнды дӕр дӕ бон у бадӕттон гӕххӕтт, ӕрмӕст ын уавӕртӕ уӕд, цӕмӕй Стӕй ма кӕд нӕ рӕдин уӕд хъӕууон ипотекӕ дӕр Хъӕууон ипотекӕ дӕр нӕм ис, хъӕуы цӕрджыты кусы, хъӕуы цӕрджытӕн дӕр ис программӕ, хъӕуы куы цӕрай ӕмӕ хъӕуы куы кусай, уӕддӕр ис программӕ, кӕцымӕ гӕсгӕ ис гӕнӕн хӕдзар, ног хӕдзар дӕр саразын, цӕттӕ хӕдзар балхӕн дӕр, фондз азӕй фылдӕр кӕуыл нӕ цӕуы, ахӕм хӕдзар. Мӕ ахӕм программӕ дӕр и, уымӕн дӕр гӕххӕттӕ администрациты мӕнӕ куыд кусын, афтӕ се ппӕт администрациты дӕр исынц кусджытӕ, бахӕссут гӕххӕттӕ, кӕй фӕнды, ахӕм программӕйы бацархайын уыдон. Зарина, бузныг, нӕ ныхас уал ам фӕуромдзыстӕм. Уӕвгӕ ацы темӕйыл нӕ ныхас фӕци. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн та ма уый зӕгъынмӕ хъавӕм, ӕмӕ архайут, кӕсут, зонут, цавӕр программӕтӕ кусынц хъӕуты, цӕмӕй дзы цард фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй кусынц сӕрмагонд паддзахадон программӕтӕ. Ӕмӕ уӕ кӕд базонын исты фӕнды, уӕд уӕ бон у бацӕуын районты администрацитӕм дӕр, уым базонын мӕ уӕ фарстытӕн дзуаппытӕ раттын, интернетӕй табуафси парахатӕй райсӕн ис фӕнды хъусынгӕнинаг дӕр, ӕмӕ уым дӕр бирӕ хъусынгӕнинӕгтӕ зондзинӕдтӕ райсдзыстут. Уыйадыл махӕн ныртӕккӕ нӕ программӕйы фыццаг хай фӕци. Зӕринӕйы нӕма уадзӕм, сӕмбӕлдзыстӕм дыккаг хайы, табуафси фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Алагиры хуссарырдыгӕй бацӕуӕны сараздзысты ног конструкци. Нырыккон ӕвзагӕй сӕ арт-объекттӕ хонынц. Арӕзтад уыдзӕн пост ГАИ, зӕгъгӕ, кӕм уыди, уыцы ран. Горӕты нысан сӕвӕрыны тыххӕй администраци расидт гом конкурс. Уӕдӕ цы ӕркаст, кӕцы къӕпхӕны ӕмӕ йӕм цавӕр проекттӕ ӕрвитынц адӕм, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн нӕ уазӕг Алагиры районы администрацийы бындурон цалцӕджы хайады сӕргълӕууӕг Бӕтӕгаты Зӕринӕ. Куыд загътон, афтӕмӕй йӕ нӕ ауадздзыстӕм, нӕ ауагътам. Стӕй ма не студийы уазӕг у Алагирмӕ бацӕуыны ног объект саразыны конкурсы архайӕг скульптор Деметы Ибрагим. Ибрагим, дӕ изӕр хорз. Уӕддӕр уал фыццаг Зӕринӕ дӕуӕй райдайын, куыд бӕрнон адӕймаг, афтӕ. Цӕмӕн бахъуыди, мӕнӕ дзы раздӕр цы объект уыди, бирӕ йыл ныхас цыди, ГАИ пост кӕй хонынц, уый, уый айсын цӕмӕ бахъуыди ӕмӕ ныр ног конкурс цӕмӕ расидтыстут? Йӕ мидис уыцы хъуыддагӕн ӕмӕ хъуыдыйӕн. Кӕд ӕй бирӕтӕ федтой, уӕд ӕрӕджы федералон паддзахад скодтой ног хид Алагирмӕ фӕндагыл, ма уымӕ гӕсгӕ дзы фӕзынди ног бацӕуӕн. Чи дзы уыди зӕронд базилӕн, уый та уыди арӕзт 1985 азы ӕмӕ дзы уыди уӕд пост ГАИ, уыдонӕй ракуырдтой, цӕмӕй дзы ахӕм саразой. Абон нал хъӕуы уыцы конструкци, уымӕн ӕмӕ дзы ног базилӕн сарӕзтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм фарста слӕууыди администрацийы хицауады раз, цӕмӕй йӕ айсӕм, уымӕн ӕмӕ хъыгдаргӕ кӕны. Расидтыстут конкурс ӕмӕ ныридӕгӕн фӕци кӕронмӕ ӕрхӕццӕ О, кӕд ӕрхӕццӕ кӕронмӕ, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ хъӕзтытӕ дӕр уыди, чи йӕ сарӕзта, кӕддӕр уыцы адӕмӕй дӕр нӕм ӕрбацыди фыстӕгтӕ, цӕмӕй йӕ халут, зӕгъгӕ, алы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алы кусӕг дӕр йӕ куыстыл йӕ зӕрдӕ фӕриссыны ӕмӕ сӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй йӕ райхалой. Фӕлӕ абоны бон хӕдтулгӕтыл чи цӕуы, уыдон дӕр хъыгдары адӕмӕн дӕр бынтон ӕнцон нӕу кӕй лӕууы, уый. Стӕй йӕ рӕстӕг дӕр йӕ фӕхӕлӕццаг кодта ӕмӕ бынтон ӕдас дӕр нал у адӕмӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм решение рахастам, цӕмӕй йӕ хъӕуы айсын, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ бынаты куыддӕр рӕсугъддӕр исты дзы саразын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ йӕ уынӕм, мӕнӕ уыцы бацӕуӕн хуссарырдыгӕй нӕ телевизормӕ кӕсдӕрӕй уынынц, уӕртӕ еу-иу. Мӕнӕ цы тымбылӕг дзы азы йе уый астӕуӕй уыдзӕни. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы конкурс цӕуы нӕм, объект уыдзӕни, схонӕм ӕй стелла дзы лӕудзӕни, ӕви цавӕрдӕр конструкци, бӕрӕг конструкци, уый сбӕрӕг кӕндзыстут сымах уӕхӕдӕг. Ныридӕгӕн цал адӕймаджы балӕвӕрдта конкурсмӕ йӕ курдиӕттӕ, йӕ куыстытӕ? Ӕхсӕз архайӕджы нӕм и конкурсы, ӕмӕ цӕмӕй бынтон афтӕ ма рауайа, ӕмӕ хицауад хибарӕй рахастой, кӕцы сбӕрӕг кодтой, чи рамбылдта конкурсы, уымӕ гӕсгӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мах иу этап скӕндзыстӕм нӕ конкурсы ӕмӕ бафӕрсдзыстӕм адӕмы нӕ сайты дӕр ӕмӕ газеты дӕр рауадздзыстӕм уыцы информаци, цӕмӕй бӕрӕг кӕнӕм, чи рамбула конкурсы ӕмӕ кӕцы архайӕджы куыст фӕцӕуа адӕмӕн тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ, уый цӕмӕй равзарӕм, уымӕ гӕсгӕ. Уӕддӕр та адӕм цӕрынц, уымӕ адӕмы Кастмӕ хъусдард фылдӕр цӕмӕ цӕудзӕни? Профессионалтӕ кӕм ӕрдарой сӕ хъус, ӕви адӕм кӕй равзарой, уыцы куыстмӕ? Адӕм кӕй равзарой, уый. Кӕд, зӕгъӕм, скульпторы цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ иннӕ куыст хуыздӕр уыдзӕн, фӕлӕ йӕ адӕм та мӕнӕ, зӕгъӕм, иннӕ куысты снысан кодтой, уӕддӕр адӕм кӕй равзӕрстой. Адӕмӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ чи уа, уый цӕудзӕни. Уый хорз, ӕхсызгон хабар. Конкурсы архайджытӕй иу абони нӕ студийы Деметы Ибрагим, рдӕбон ын ӕй загътон. Ибрагим, афтид къухӕй нӕм не рбацыдтӕ, цы сты, уый ма нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Сты хор Уасиламмӕ сафа. Ӕмӕ адон сты горӕты нысантӕн кӕй скодтай, уыцы куыстытӕ? Фӕндид мӕ, цӕмӕй дзуӕрттӕ дӕр уа, ахӕм хъуыды дӕр мӕм ис, уӕд йеддӕр мӕ фӕстаг Алан, Алан Цароз Богатар, уый дӕр мӕ фӕндис, цӕмӕй уый дӕр дзы уа. Ну, бирӕ хъуыдытӕ мӕм ис афтӕ. Мӕнӕ уый куыд у, дзырдӕн зӕгъӕм, иу дзуар дӕр мӕ иннӕ дзуар дӕр, ома адон куыд варианттӕ сты, куыд хуызтӕ ӕви хъуамӕ иумӕ уой? Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Дыууадӕс дзуармӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй иууылдӕр цы скӕнӕм. Дыууадӕс дӕр. Ӕмӕ уымӕ горӕты бацӕуӕны дыууадӕс дзуары дӕр куыд уой, афтӕ, афтӕ у дӕ хъуыды, нӕ? Цавӕр, дӕумӕ гӕсгӕ, скульптор дӕр дӕ, профессионалон куыст кӕныс, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, ахӕм горӕты нысантӕ вӕрынӕн нӕ, сӕ сӕйрагдӕр домӕнтӕ цавӕр сты? Хъуамӕ цавӕр уа уыцы конструкци, стелӕйӕ схонӕм, арӕзтадӕй схонӕм, объект? Цӕмӕй горӕты нысан дӕр бӕрӕг уа истори, исторический кӕй уыди, уый дӕр рабӕрӕг кӕна адӕймаг, цы хъуыды дӕр дзы вӕрд уа, уый тыххӕй. Нӕ уый дзырдӕн куы абарӕм ӕмӕ цӕй ма абарӕм, уый нын афтӕ бирӕ дӕр нӕй, мӕнӕ советон заманӕй нырмӕ махӕн цы арӕзтӕдтӕ баззади, уыдон нӕ цӕстытыл арӕх ауайынц, ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ дзырдӕн зӕгъӕм, зонӕм, куыд дӕм кӕсы, йе афтӕ нӕ республикӕйыл куы рзилай, уӕд йӕ уыцы арӕзтӕдтӕй, конструкцитӕй ӕппӕты зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕр кӕцы у? Зӕрондӕй уа, ногӕй уа, йе рдӕммӕ ӕппӕты цымыдисагдӕр кӕцы кӕсы? Ну, алкӕмдӕр дзы йӕхи хорздзинад и, алы куысты дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, тынгдӕр рабӕрӕг кӕндзӕн адӕймаг, фӕлӕ алкӕмдӕр ис ссарын хорздзинад алы куысты дӕр. Афтӕ вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ сӕр бирӕты ногтӕй ивынц. Дӕумӕ гӕсгӕ ногтӕй сӕ кӕй баивтой, уый хуыздӕр у? Ӕви зӕрӕдты, ӕви кӕмдӕр фембылды вӕййынц ногтӕ? Ис сӕхӕдӕг равзарынц мӕ. Ӕз дӕу фӕрсын, куыд скульптор дӕу фӕрсын дӕхи хъуыдымӕ? Ну, адӕм дӕр ныхас дӕр куы цӕуит, уый дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕмы фарн тыхджындӕр у, уый дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр сӕ ныхас зӕгъой, чи цӕры, уыдон ӕлӕгӕй. Ермана, цы конкурсмӕ цы куыстытӕ балӕвӕрдтой, уыдон уын ныртӕккӕ ӕвдисӕм нӕ экраны. Цымыдисаг нын уайд ӕцӕгӕйдӕр фехъусын адӕмы хъуыдытӕ дӕр. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн, кусынӕм комкоммӕ бастдзинады телефон, уый кусы ӕрмӕстдӕр нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн, уӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕныны тыххӕй, уыдон зӕгъыны тыххӕй. Ӕмӕ федтат сӕ, цы куыстытӕ равӕрдтой Алагиры бацӕуынмӕ баивыны тыххӕй уыцы куыстытӕ сымах федтат нӕ экраныл. Гӕнӕнимӕ та уын сӕ ногӕй дӕр равдисдзыстӕм. Хорзӕхӕй, режиссертӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд та нын сӕ ногӕй фенын кӕнут. Ӕмӕ та сыл нӕ цӕст ахӕсдзыстӕм. Ибрагимы сты дзы дӕ куыстытӕ дӕр. Фӕлӕ расыгъӕй администрацийы сайты федтам мах ацы ӕрмӕджытӕ, къамтӕ сӕхицӕн бӕстонӕй нӕ федтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ дзы адӕм ныридӕгӕн дӕр хъӕлӕс кӕнынц. Зӕринӕ, зӕгъӕн ӕй ныртӕккӕ фылдӕр уал адӕм сӕ хъӕлӕстӕ Кӕцы куыстӕн радтой, сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕцы уал фӕцыди, кӕд кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ конд нӕма сты, уӕддӕр? Нӕма сты кӕронбӕттӕнтӕ конд, фӕлӕ фылдӕр уал ӕртӕккӕ стелӕйыл хъӕлӕс кӕнынц. Уый мӕнӕ фӕстаг чи уыди, уый ӕртӕ ӕртӕ кӕрон. О, ӕртӕ кӕрон. Мадам, куыд кӕсы, цӕмӕ ӕвзарынц адӕм? Мӕнӕ ныртӕккӕ йӕ уынут? На, уый нӕма урс ӕртӕкъуымон у. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы куысты ис историкон хай дӕр, стӕй современный арт-объекттӕй схонӕм ӕви нырыккон рӕстӕгмӕ хӕстӕгдӕр у ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн ӕвӕццӕгӕн мӕ тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕ ма афтӕ кӕсы. Ер иугӕр арӕзтӕдтыл дзурӕм, ам гыццыл нӕ темӕйӕ ахиздзыстӕм ӕмӕ та мӕ Ибрагимы афӕрсын фӕнды. Алагир бацӕуыны нысанимӕ уал гыццыл фӕлӕууӕм нӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ ӕрхъуыды кодтон Советон Цӕдисы заманы кой дӕр скодтам, уӕдӕ арӕзтӕдты. Ӕмӕ иу афон дзырдтой, зӕгъгӕ, бирӕ районты уыди ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Ӕхсӕнадон транспорт-иу кӕм цыди, уым ӕрлӕууӕн бынӕттӕ ӕмӕ уыдысты рӕсугъд, цымыдисаг. Стӕй мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын гыццыл ма куы уыдтӕн, уӕд-иу сӕм афтӕ кӕсынӕй не фсӕстӕн, мозаикӕ кӕй хонынц, иумӕ дзы нывӕфтыдтӕ уыди, зӕгъӕм. Ӕмӕ ахӕм схъуыды кӕнын ныр дӕр ма ис Рассветы, Фыййаджы былы, Уырдоны районы. Нӕ зонын, сымах ма искуы федтат ахӕмтӕ? О, зӕрдӕ никуы рлӕууыди, нӕ фӕлӕ сӕ нӕуый хъуыды кӕнут. Уый федтат, айстой сӕ раздӕр та уыдысты мӕ гӕсгӕ алы районы дӕр. Куыд дӕм кӕсы, Ибрагим, куыд скульптор, куыд нӕ республикӕйы цӕрӕг афтӕ, ахӕм объекттӕ калын хъӕуы, исын хъӕуы, ӕви сӕм ногӕй базилын аивдӕр уаид? Ну, сӕм базиликкой, хуыздӕр уаид, цӕмӕй баззайой, уый мӕ фӕнды мӕн дӕр. Дӕуӕн та куыд у дӕ хъуыды, Зарина? Мӕнмӕ гӕсгӕ рӕстӕг ивы ӕмӕ рӕстӕджы домӕнтӕ дӕр ивынц. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр куыд нӕ зон, алы адӕймагӕн дӕр йӕхи зӕрдахаст у цы Федтай уӕ цӕстӕнгас ам алыхуызон, уымӕн дӕр бар ис, уымӕн дӕр. Ӕз дзырдтам арӕзтӕдты тыххӕй, ног конструкциты, уынгтӕм базилыны хъуыддаджы. Ӕмӕ ӕрӕджы нӕ республикӕйы хицауады уыди ӕмбырд ӕмӕ афтӕ загътой, зӕгъгӕ, ацы аз нӕ республикӕйы сараздзысты сӕдӕ бынатмӕ базилдзысты, зӕгъгӕ, мӕ ахӕм бынӕттӕ сараздзысты. Ӕмӕ ма уыимӕ ӕхсызгон мын цы уыди, уый се ргом аздӕхтой уымӕ, ӕмӕ канд горӕтты хъуамӕ ма базилой, ма саразой цавӕрдӕр фӕлладуадзӕн фӕзтӕ, фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, фӕлӕ хъӕуты дӕр. Зӕгъӕм, Алагиры районы та йӕ ахӕм хиирхӕфсӕн бынат дӕр сӕ схонӕм, фӕлладуадзӕн фӕзтӕ дӕр схонӕм, кӕмыты пълан кӕнут хъӕуты ахӕм бынӕттӕ саразынмӕ? Ис нӕм фарон дӕр скодтам ахӕм бынӕттӕ цыппар, дыууӕ хъӕуты Суададжы ӕмӕ Фыййаджы был, дыууӕ та Алагиры. Ацы та кӕнӕм фондз планӕй. Уый иу программӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ма нӕм ацы аз рамбылдта Алагир конкурс ӕмӕ нӕм Алагиры астӕу, Алгир горӕты астӕу цы стыр улӕфӕн бынат и адӕмӕн аргъуаны алыварс, уый дӕр цалцӕггонд ӕрцӕудзӕни. Хорз. Ӕмӕ афтӕ загътой, ноджыдӕр ма нӕм фондз сты уыцы объекттӕ, зӕгъгӕ, кӕмыты уыдзысты? Ацы аз нын уыдзысты Дзуарыхъӕуы, Суададжы сӕ культурӕйы хайады алыварс улӕфӕн бынат ӕмӕ ӕртӕ Алагиры. Алагиры. Хорз, ма мӕм иу ахӕм фарст и. Нӕ программӕтӕй иуы фарон ныхас кодтам мызуйрӕгтимӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, Мызуры ис, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ чи ацыди, уыцы ӕдзард салдӕттӕн цыртдзӕвӕн ӕмӕ у тынг базилинаг. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис фӕлладуадзӕн парк дӕр, мӕнӕ шахтеры цыртдзӕвӕн кӕм и, йе уый. Уыдонмӕ та цӕстдард кӕд уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ рагӕй фӕрсынц, кӕд гӕнӕн и, уӕд уыцы хъуыддаг раиртасыны тыххӕй. Мызуры хӕсты быдыртӕм 1940 фыццӕгӕм азы чи ацыди ӕмӕ чи нал сыздӕхти сӕ хӕдзӕрттӕм, уыдоны, уыдонӕн дзы цы памятник лӕууы, уымӕ зылд ӕрцӕудзӕни, мӕнӕ йе майы мӕймӕ арӕзт ӕрцӕудзӕни. Ӕртӕккӕ мах фӕлварӕнтӕ кӕнӕм, цӕмӕй равзарӕм уыцы организаци, кӕцы араздзӕни, ӕмӕ кусын райдайдзыстӕм. Уӕд фӕлладуадзӕн парк та уый дӕр Мызуры чи у? Фӕлладуадзӕн парк дӕр ацӕсгонд цӕудзӕн. Уый дӕр дзырд дӕттут уымӕн, нӕ? Иттӕг хорз хъуыддаг уый. Нӕ зӕрдӕ тынгдӕр фӕриссы дард хъӕутыл ӕмӕ Фӕстӕмӕ ма сӕм скъола дӕр, се скъола дӕр ацӕс цалцӕггонд ӕрцӕудзӕни. Ӕмӕ скъола дӕр цалцӕггонд куы уыди? Дихгонд сын цӕуы хистӕр кълӕстӕ кӕм ахуыр кӕнынц ӕмӕ кӕстӕр кълӕстӕ. Кӕстӕр кълӕстӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уый нӕма у арӕзт, ног арӕзт ӕрцӕудзӕн. Федтай уыцы хъуыддаг ӕз нӕ зыдтон. Бузныг, тынг ӕхсызгон хабӕрттӕ сты уый. Хорз хабӕрттӕ хъусын кӕнынӕй махмӕ уымӕй хуыздӕр ницы фӕкӕсы. Ӕмӕ ма нӕ режиссертӕ мын куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдтой телефонӕй ныхасы бар ӕппӕты фыццаг, уӕд нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн ратдзыстӕм. Алло, дӕ изӕр хорз! Дзӕбӕх ут! Ӕз мӕнӕ Алагиры цӕрын мӕ фӕнды мӕнӕ нӕ фӕндаджы тыххӕй зӕгъын. Дӕ хорзӕхӕй. Дзержинскийы уынджы цӕрын ӕз. Ӕмӕ фарон нын нӕ фӕндаг кӕнынмӕ хъавыдысты, хуыртеттӕ нын дзы акалдтой, асфальты онг нын ӕй вроде бы сцӕттӕ кодтой, фӕлӕ та цӕйдӕр тыххӕй бакъуылымпи. Горгазӕй уӕлӕмӕ у асфальтгонд рагӕй, Горгазӕй дӕлӕмӕ та нӕу. Ӕмӕ нӕ фӕндаг цы уыди, уымӕй фыддӕр ныцци, хур дон аласта ӕмӕ ныр ныдздзыхъхъытӕй ӕмӕ донбадӕнтӕ сси. Мӕ машинӕтӕ цӕмӕй фӕндагыл дзыхъхъыты ма цӕуой, уый тыххӕй цӕуынц адӕмы дуӕрттыл. Мӕ уыцы хъуыддагмӕ куы ркӕсиккой, уый мӕ фӕнды. Нӕ алыварс иууылдӕр уынгтӕ сты асфальтгонд, мах уынгӕй фӕстӕмӕ. Мӕ цӕмӕ баззади, нӕ зонын, нӕ цин, дзӕгъӕлы фӕци, бӕргӕ цин кодтам, стон нӕ асфальт скӕндзысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ ницы рауади. Иу хатт ма зӕгъы, цавӕр уынджы цӕрыс? Фехъуыстай? Дзержинский уынджы, Дзержинский. Бузныг, тӕккӕ бацархайдзыстӕм гӕнӕнимӕ дын Зӕринӕ, йӕ ацы тӕккӕ йӕ дзуапп ратдзӕн дӕ фарстӕн. Зонын, уыцы проблемӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ ӕрмӕст Алагир нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕ дӕр зоны, Алагирӕн йӕ донхӕтӕлты уавӕр куыд у, уый. Уыди дзы цалдӕр азы размӕ стыр проблемӕ дӕр адӕм больницӕтӕм куы бахаудтой, уый фӕдыл. Ӕмӕ уӕддӕр ма ӕрмӕст Алагир нӕ, фӕлӕ республикӕйы хицауад дӕр архайынц, цӕмӕй федералон программӕ гӕсгӕ ӕхца райсӕм ӕмӕ саразӕм уал фыццаг донхӕтӕлтӕ, уымӕн ӕмӕ фӕндӕгтӕ куы саразӕм, ногӕй къахт цӕуынц ӕмӕ ӕхца дзӕгъӕл хардз цӕуынц. Ӕмӕ хъуамӕ уыцы программӕ райдыдтаид фарон. Фӕлӕ цыдӕр сын дзы не сразыди, мӕ нӕ рауади ӕмӕ нӕ куыстытӕ ӕрдӕгыл тыххӕй баззадысты. Фӕлӕ ацы аз уыцы куыстытӕм бавналдзысты Алагиры уал ӕртӕ уынджы конд ӕрцӕудзӕн кӕрӕй-кӕронмӕ уыдзӕни Хетӕгкаты уынг, Доны хӕтӕлтӕ Хетӕгкаты уынг, Кировы уынг ӕмӕ Ленины уынг. Уымӕй уӕлдай та мӕнӕ нын ӕртӕккӕ цы сылгоймаг цунгӕй ӕрбадзырдта, кӕмӕ бавнӕлдтам ӕмӕ кӕй райдтам кӕнын, фӕлӕ кӕй нӕ фестӕм фарон, уыдон та администраци йӕхи фӕрӕзтӕй араздзӕни, ис нӕм Дзержинский уынг нӕ пълӕнтты ис ацы аз, ӕмӕ баивдзыстӕм дзы дон хӕтӕл дӕр, фӕндаг дӕр арӕзт фӕуыдзыстӕм ацы аз. Хорз хабар, уымӕй уӕлдай ма Дзержинский уынг мах иуылдӕр зонӕм, куыд ӕнгом цӕрджытӕ ӕмӕ дзы сыхӕгтӕ цӕрынц, уымӕй дӕр ӕнӕхъӕн республикӕйыл дӕр хъуыстгонд сты. Конкурсмӕ куы раздӕхӕм, уӕд кӕд сбӕрӕг уыдзысты, уӕддӕр хатдзӕгтӕ ӕмӕ кӕд базондзыстӕм мах Алагиры бацӕуӕнӕн йӕ хуыз цавӕр уыдзӕн, уый? Ацы мӕйы кӕронмӕ ӕнӕмӕнг бӕрӕг уыдзӕни, чи рамбылдта нӕ конкурс ӕмӕ кӕй куыст ӕрцӕудзӕни бӕрӕггонд, уый. Фӕлӕ ма уал уӕдмӕ мӕйы кӕронмӕ адӕмӕн сӕ бон у хъӕлӕс кӕнын. Хъӕлӕс кӕнын сӕ бон у. Кӕцы ран уый дӕр ма сын иу хатт зӕгъӕм? Нӕ сайтыл, администрацийы сайтыл сты се ппӕт архайджыты куыстытӕ дӕр ӕвӕрд ӕмӕ адӕмы интернеты дӕр ӕмӕ сайты дӕр сӕ бон у хъӕлӕс кӕнын. Бузныг, абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, уӕ бӕлвырдмӕ бӕстон дзуаппыты тыххӕй. Фембӕлдзыстӕм гӕнӕнимӕ ӕндӕр хатт, ӕндӕр хъуыддӕгты фӕдыл хорз хабӕрттӕ хъусын кӕнут. Мах уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Уӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд, Ибрагим. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Нӕ темӕ у цымыдисаг. Фыдыбӕстӕ уарзыны ӕмӕ йын аргъ кӕныны ӕнкъарӕнтӕ ӕхсӕнады уӕлдай ирдӕй фӕзынынц бӕрӕг цауты фӕстӕ. Ахӕм рӕстӕг у ныртӕккӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ ног хуыз ӕркастысты историмӕ, Уӕрӕсейы фидӕнмӕ. Ӕргӕтты хъомыладмӕ ахӕм рӕстӕг. Уӕлдай хъусдард вӕййы, сомбоны цард аразгӕйӕ ивгъуыд зонын фӕхъӕуы. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕст куы фӕци, ууыл 77 азы йеддӕмӕ нӕ рацыд, фӕлӕ абон дӕр ӕргом кӕнынц зынгхуыст салдӕтты хабӕрттӕ. Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры тыххӕй чи нӕ зоны, Ирыстоны иу ахӕм адӕймаг дӕр нӕй, фӕлӕ сӕ алкӕй хъысмӕт дӕр куыд рауад, уый бӕрӕг абон дӕр нӕма у. Хъуыддаг сраст кӕныныл бацархайдта джерелаг чызг Дойаты Милана, абон у не студийы уазӕг. Стӕй ма йӕ нӕ уазӕг у ахуыргӕнӕг Танхъаты Маргарита дӕр. Уӕвгӕ, Маргарита у Джызӕлдыккӕгӕм скъолайы директоры хӕдивӕг хъомыладон куысты. Милена та у уыцы къласы, уыцы скъолайы ахуырдзау. Кӕцы къласы ахуыр кӕныс, Милана? Ӕстӕм. Ӕстӕм къласы ахуырдзау. Уӕд райдайдзынӕн дӕуӕй. Маргарита мӕнӕн хатыр фӕуӕд, тынг цымыдисаг мӕм кӕсы Милана ацы темӕ цӕмӕ равзӕрста, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма нын ӕй, дӕ темӕ куыд хуыйны ӕмӕ йӕ цӕмӕ равзӕрстай бӕлвырдӕй, ма нын зӕгъ. Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрӕй иу Дзӕрӕхмӕт у мӕ нанайы фыд. Фӕбӕлвырдӕй кӕнӕм дӕ мады мады фыд. Нӕ, мӕ фыды мады фыд. Дӕ фыды мады фыд. Мӕ нӕ бинонтӕ бирӕ ӕзты агуырдтой информаци ӕмӕ нын ахӕм куыст куы предложить скодтой, уӕд мах дӕр загътам. Уый уын скъолайы загътой, бацархайут, дойатӕ бацархайут, мӕнӕ ёй равзарут, зӕгъгӕ. Нӕ нӕхӕдӕг ӕй равзӕрстам, нӕхи мӕхи бафӕндыдис. Мӕ йӕ мӕхӕдӕг равзӕрстон. Ӕмӕ бӕрӕг кодтай бӕлвырдӕй цы? Цы хъуамӕ ссардтаис дӕ иртасӕн куысты? Кӕм ныгӕд сты, уый хъуамӕ раиртӕстаис ӕви цы? Кӕм фӕмард сты, кӕм хӕцыдысты, уый хъуамӕ ссардтаиккам. Ӕмӕ радзырдта йын конкурсы. Ӕмӕ ма Ерзӕгъ Милана куыдтӕм кӕсы, ныридӕгӕн цы зонындзинӕдтӕ ис Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры тыххӕй ӕмӕ ды цы ногдзинӕдтӕ базыдтай, уыдоны хсӕн стыр хицӕндзинад и? Ома ды бирӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ базыдтай? О, базыдтон, кӕм ныгӕдис мӕ прадед Новороссийсчы. Йемӕ ма ис ныгӕд дӕс адӕймаджы Ирыстонӕй. Йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр кӕм ис ныгӕд Шамиль, Латвийы, Никрацмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ уыдон раздӕр бӕрӕггонд нӕ уыдысты, ӕмӕ сымах нӕ зыдтат? Нӕ, цалдӕр азы агуырдтам, кӕм ныгӕд сты, ӕмӕ 2013 азы базыдтам, кӕм ныгӕди мӕ прадед, ӕмӕ ӕртӕ азы размӕ базыдтам, кӕм ныгӕди Шамиль. Уый тынг цымыдисаг хабӕрттӕ сты, нӕ? Милана, демӕ уал нӕ ныхас фӕуромдзыстӕм ӕмӕ мӕ фӕнды Маргаритӕйы бафӕрсын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Маргарита, цас ахсджиаг у ныртӕккӕйы уавӕр мӕнӕ ирӕхӕм хъомылад, зонадон куыст кӕнын ӕмӕ цӕмӕй баст уа мӕнӕ Фыдыбӕстӕ уарзыны хъуыддагимӕ? Уымӕн ӕмӕ истори скъахын, истори базонын уый дӕр хаст у патриотизммӕ, уӕдӕ куыд Фыдыбӕстӕ уарзыны хъуыддагмӕ, стӕй ма ноджыдӕр хи культурӕ зонын дӕр, ӕмӕ уый фӕрцы райгуыры, ӕвӕццӕгӕн, уыцы уарзондзинад, йӕ ахадындзинад сӕ мидӕг и. Фыццаджыдӕр ма мӕн уый зӕгъын фӕнды мӕ Джызӕлы астӕуккаг скъола хӕссы Советон Цӕдисы хъӕбатыр Давиды ном. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мах скъолайы уӕлдай ахсджиаг у уыцы фарста, патриотикон хъомылад. Ӕмӕ скъоламӕ бахизгӕйӕ сывӕллон Давиды бюст куы фены, уӕд ӕй, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕм сразӕнгард кӕны. Цыдӕр ӕй базонын фӕнды, зоны йӕ, мӕнӕ йӕ ацы ахуыргӕнӕндон ахуыр кӕнын Советон Цӕдисы хъӕбатыр ӕмӕ хъуамӕ йын йӕ ном хӕссон Сӕрыстырӕй. Сӕрыстырӕй, о. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм куыстытӕ дӕр ахъаздзинад дӕттынц уый тыххӕй, ӕмӕ сывӕллон базона фылдӕр йӕ истори, йӕ рагфыдӕлты хабӕрттӕ, хӕсты йын чи уыди, цавӕр сгуыхтдзинӕдтӕ ӕрхаста. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Миланӕйы куыст дӕр дзӕгъӕлы нӕ фӕци, бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдта уыцы иртасӕн куысты руаджы. Такай уымӕй бӕлвырддӕр афӕрсдзыстӕм, цавӕр ногдзинӕдтӕ базыдта, уый, уымӕн ма мӕнӕн дӕр цымыдисаг у. Фӕлӕ уӕддӕр, Маргарита, афтӕ абарынӕн, ды дӕхӕдӕг ахуырдзау куы уыдтӕ, уӕд куыд ӕмбӕрстай, Фыдыбӕстӕ уарзын уый цы у? Фыдыбӕстӕ уарзын, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, чего начинается Родина, записки в моем букваре, зӕгъгӕ, уыйау, ӕвӕццӕгӕн, ёрдыгӕй райдайы Фыдыбӕстӕ уарзондзинад, аргъ ын кӕнын, куы хъӕуа, уӕд йӕ сӕрвӕлтау сыстын ӕмӕ ацӕуын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у. Стӕй хӕдзарӕй дӕр рацӕуы уарзондзинад Фыдыбӕстӕмӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ахуыргӕнинӕгтӕн хъарын кӕнӕм уыцы уарзондзинад Фыдыбӕстӕмӕ. Хӕдзарӕй алфамбылайы уый раст бахахх кодтай. Милана, раздӕхӕм та уӕд дӕ иртасӕн куыстмӕ. Куы ӕрмӕджытӕ куы ӕмбырд кодтай, уӕд сӕ кӕмыты ӕмбырд кодтат? Мах мӕ мадимӕ уыдыстӕм Мӕскуыйы архивы Министерство обороны. Раст Мӕскуыйы хъахъхъӕнынады министрады афтӕ йӕ схонӕм, нӕ? Ома Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады архивы уыдыстут? Науимӕ мӕ цымыдисаг фӕкасти. Дӕумӕ хуымӕтӕг кӕсы, фӕлӕ уый стыр хъуыддаг у. Ӕнцонтӕй баци. Гыццыл мӕ ницы ӕмбӕрстон ӕмӕ уым Мӕ кӕимӕ ацыдтӕ уӕдӕ уырдӕм? Мӕ мад ӕмӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ. Ссардтам ма дзы Севастополы Геннадий Веретельниковы, йӕ дада хӕцыд Мӕхӕмӕт ӕмӕ Хаджысмелимӕ. Сӕ бинонты архивы ис писмо, кӕм дзы фыст куыд хӕцыдысты Мӕхӕмӕтмӕ Хаджысмел мӕ куыд фӕмард Хаджысмел. Ерма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, тӕккӕ уыдонмӕ бӕстондӕр рахиздзыстӕм, фӕлӕ архивы цал боны фӕкуыстат, цас рӕстӕг дзы арвыстат? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый диссаг у, уыцы зӕронд фыстӕджытӕ ӕмӕ документтӕ къухтӕм райсын, уый йӕхӕдӕг дӕр стыр хъуыддаг у. Мӕхӕдӕг ӕй нӕ хъуыды кӕнын, гыццыл уыдтӕн. Фӕлӕ нӕ уды дӕр архивы бадтӕ. О, мамӕ та агуырдта. Мамӕ агуырдта. Мӕ уӕд фысгӕ дӕр дӕ бӕсты кодта, уый ма нын раргом кӕ. Иумӕ фыстам. Иумӕ фыстам. Бадтыстӕм ма. Ӕппӕты тынгдӕр дзы мӕнӕ ныр куы ркӕсыс, уӕд нырма гыццыл удтӕ зӕгъыс, фӕлӕ ныр куы ркӕсыс уыцы ӕрмӕджытӕм, уыцы фыстытӕм, уӕ куыст куы хъахъхъӕдтат, уыцы хабӕрттӕй, уӕд ӕппӕты тынгдӕр цӕуыл бадис кӕныс? Мӕнӕ ногдзинад раргом кодтай. Писмо. Писмо куы фӕкӕсын, уӕд алы хатт дӕр кӕугӕ фӕкӕнын. Цавӕр писмо? Писмо ис фыст, куыд фӕмардысты, куыд фӕмардис Хаджысмел, куыд хӕцыдысты Мӕхӕмӕтимӕ. Уый ныффыста Геннадий Веретельниковы деду уыцы писмо. Ирӕй раст бамбӕрстон, Геннадий Веретельников уыди дӕ Хаджысмелимӕ иумӕ чи хӕцыди? Нӕ, йӕ дада хӕцыд. Йӕ дада хӕцыд. Хаджысмел ӕмӕ Мӕхӕмӕтимӕ. Мӕ йӕ ном куыд уыди уыцы дадайӕн? Бӕрӕг у ӕви нӕу? Нӕу. Мӕ уый йӕ дадайы тыххӕй ныффыста уыцы чиныг уыди? Чиныгӕй ныффыст. Ӕмӕ дзы цавӕр ныхӕстӕ банкъардтай тынгдӕр ӕмӕ дзы зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕцы ныхӕстӕ айстай Иросы фыстӕг кӕсгӕйӕ афтӕ зӕгъыс кӕугӕ фӕкӕнын? Цы дзы и ахӕм диссагӕй? Хаджысмел уыди цӕф, ӕмӕ йӕ ӕмбӕрста, нал фӕцӕрдзӕн бирӕ уый, мӕ йӕхи нал уагъта бӕттыны бинтытӕй. Уый бӕсты, дам, иннӕты бабӕттут, уыдонӕн, дам, хъӕугӕ дӕр у. Ӕмӕ уӕддӕр ӕй бабастой. Мӕ ӕмбӕрста, бирӕ нал фӕцӕрдзӕн. Мӕ дохтырты загъта, цӕмӕй йын рахӕссой скрипкӕ, гитарӕ кӕнӕ бубен. Мӕ йын ӕрбахастой, райдта цӕгъдын скрипкӕйыл. Мӕ уый Мӕхӕмӕт куы фехъуыста, уӕд райста гитарӕ, мӕ йемӕ райдта цӕгъдын. Семӕ ма хӕцыд Одессит, йӕ ном ын нал хъуыды кӕнын, уый та бубенӕй цагъд. Ӕмӕ нал ӕмӕ Хаджысмелмӕ тых нал уыдис. Ӕмӕ ма йӕ кӕронмӕ ацагъта уыцы зарӕг. Мӕхӕмӕт та заргӕ дӕр ма кодта. Мӕ Хаджысмел ма куы ацагъта йӕ фӕстаг тыхтӕй, уӕд ма загъта, цӕмӕй йын рахӕссой ӕхсыр. Мӕн ӕхсыр рахаста ӕмӕ уый дӕр йӕ бон нал уыдис баназын, афтӕмӕй амард. Уыцы фыстӕг кӕсгӕйӕ дӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы, Мӕ цавӕр уацмыс кодтой, цымӕ бӕрӕг у? Нӕу. Нӕу. Зӕгъ-ма ноджыдӕр, Уый ӕрмӕстдӕр афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ чи нӕ рабӕрӕг и, мӕ нырмӕ кӕй нӕ зыдтой, 2013 азы уыцы ӕфсымӕрты хабӕрттӕ базыдтай. Фӕлӕ ма ноджыдӕр ногдзинадӕй цы уыди дӕ куысты? Точно. Мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр ӕвӕццӕгӕн фаг у. Хъуыдыйӕ кӕныс фыццаг хатт ацы куыст гӕнӕн и ӕмӕ дӕ ӕмгӕртты цур бакаст, кӕмӕй бахъахъхъӕдтай фыццаг хатт ацы куыст? Скъолайы. Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы. Ӕмӕ куы кастӕн, уӕд скъоладзаутӕ дӕр иуӕй-иутӕ куыдтой, тынг лӕмбынӕг мӕм хъуыстой, куы йӕ кастӕн, уӕд. Цавӕрдӕр фарста сӕм сывзӕрди? Тынг интересно сын уыдис, цымыдисаг, кӕм ссардтам, куыд ссардтам, мӕ фарстой уый тыххӕй, радзырдтон сын алцыдӕр лӕмбынӕг. Зӕгъ-ма, Милена, ды ацы куыст куы радзырдтай ӕмӕ куы фенын кодтай дӕ ӕмкъласонтӕн гӕнӕнимӕ фӕстӕ ӕндӕр ранмӕ дӕр ахастай уӕрӕхдӕр конкурсмӕ, уӕд исчи цыма дӕ фӕстӕ сцыбӕли ахӕм наукон иртасӕн куыст скӕнынмӕ? Искӕй ма бафӕндыди дӕ ӕмгӕрттӕй скӕнын? Бафӕндыдис. Ӕмӕ къласӕй дӕр дзы ис, кӕстӕрдӕр къластӕй дӕр дзы ис сывӕллӕттӕм. Уый дӕ фӕстӕ? О. Мӕ уыдон та цӕй тыххӕй ныффыстой сӕ куыстытӕ? Иу дзы ныффыста сӕ мыггагы тыххӕй, иннӕ та ирон культурӕйы тыххӕй ныффыста. Федтат, Маргарита, Ира цы хъуыддӕгтӕ нӕ фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр разӕнгард кӕнынц уыцы хъуыддаджы. Фӕлӕ ма дзырдӕн зӕгъӕм, куыд скъолайы хъомылады куысты директоры хӕдивӕг, афтӕ цавӕр мадзӕлттӕй ис пайда кӕнӕн дӕхимӕ гӕсгӕ уӕлӕ скъолайы дзӕвгар ракуыстай, ӕвӕццӕгӕн, цавӕр мадзӕлттӕй спайда кӕнӕн, цӕмӕй сывӕллӕттӕм ее цы ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕна ӕмӕ сӕ фӕнда цыдӕр иртасын, ног зонындзинӕдтӕ исын, канд телефоны бадын нӕ, фӕлӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Миланӕйы дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ мӕ бон уый зӕгъын у, мӕ иу адӕймаг, иу сывӕллон уже йӕхи куы раргом кӕны кӕцыдӕр хъуыддаджы, хъуыддаджы, уӕд иннӕтӕ дӕр ӕм сцыбӕл вӕййынц. Ер Миланӕйӕн уый уыди наукон иртасӕн куыст. Уымӕй уӕлдай ма нӕ скъоладзаутӕ бирӕ цавӕрдӕр ӕркастыты архайынц. Мӕ бон дӕнцӕг дӕр у рхӕссын, зӕгъӕм, мӕнӕ цалдӕр азы дӕргъы нӕ скъолайӕн ис ӕнгом бастдзинад ӕхсӕнадон змӕлд иудзинадимӕ. Нӕ ахуырдзау Токаты Азӕмӕт бацахста дыккаг бынат республикӕйы, ӕмӕ уый фӕстӕ иууылдӕр сцымыдис сты, иннӕ аз ӕз архайдзынӕн, зӕгъгӕ. Ома сын ӕхсызгон уыдис, стӕй сӕм тынг цымыдисаг фӕкасти уыцы хабар. Стӕй уӕд нӕ хистӕркъласонтӕ дӕр бирӕ, бирӕтӕ архайынц алыхуызон ӕркастыты. Я гражданин России, Герои живут рядом. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн сын гуырын кӕны цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕ зӕрдӕты ӕмӕ сӕ фылдӕр базонын фӕнды, мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй уӕд сывӕллоны хъомылады уый ахсджиаг бынат ахсы, ахӕм ахӕм хабӕртты кӕй архайынц, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ скъола каст куы фӕвӕййынц, сӕрмагондӕй нӕ скъолайы кой кӕнын, уӕд хӕстон фӕндагыл ацӕуынц, ома ацӕуынц, свӕййынц ӕфсӕддон фӕндагыл ацӕуынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнтыстытӕ дӕр сын вӕййы. Ӕмӕ сӕ мах сӕрыстыр стӕм, кады гӕххӕттытӕ дӕр ссӕуы, бузныг дӕр нын фӕзӕгъынц, ахӕм хъомылгӕнинӕгтӕ нӕм кӕй и, уый тыххӕй. Ермам цымыдисаг цы у, Маргарита ӕмӕ Милана ацы куыст куы кодтой, уӕд канд Мӕскуыйы нӕ уыдыстут, нӕ? Ӕндӕр рӕтты дӕр ма уыдыстут, раст ӕй бамбӕрстон? Цыртдзӕвӕнтӕ ма бабӕрӕг кодтат, кӕмыты ма уыдыстут? Нӕ бон сӕфтитӕр Новороссийскмӕ ацӕуын Латвимӕ нӕ уадзынц, ӕмӕ уыдыстӕм Новороссийсчы. Мӕхӕдӕг уыдтӕн цыртдзӕвӕны, мӕ прадедӕм цыртдзӕвӕны уыдтӕн. Уый тынг диссаг у, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ӕнкъарӕнтӕ банкъарын. Ӕрдӕбоны сӕвдыстам, ӕнӕ телевизормӕ кӕстӕн йӕ уыцы къамтӕ иууылдӕр цыртдзӕвӕнты цур дӕр лӕууыд, уым ӕфсӕддонты нӕмттӕ ӕмӕ дзы федтай гӕздӕнты мыггаг дӕр. Уӕд дыл уже, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ азты цыди, ахӕм гыццыл ма уыдтӕ? Наа, тынг гыццыл нӕ уыдтӕн, уӕд хъуыды ма йӕ кӕнын. Мӕ цӕуыл ахъуыды кодтай фыццаг хатт, куы федтай ӕппӕт уыцы мыггӕгты хсӕн Газданов, зӕгъгӕ, уӕд? Куы федтон, уӕд мӕнӕн уыдис тынг приятно. Сӕрыстырдзинӕдтӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ райгуырдайд уымӕн уӕвӕн нӕй. Стыр бузныг сымах, Маргарита, дӕуӕн дӕр, Милана, дӕуӕн дӕр, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Фӕлӕ ма нӕ телевизормӕ кӕстӕн нӕ бон цы зӕгъын у, иугӕр кӕстӕртӕм патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕныныл дзурӕм, уӕд ацы хъуыддаджы махмӕ гӕсгӕ райдайын хъӕуы алкӕмӕн йӕхицӕй. Сывӕллон йе рвылбоны царды хъуамӕ уына йӕ хистӕрты алфамбылайын аргъ кӕй кӕнынц, сӕ культурӕ кӕй хъахъхъӕнынц, кӕм фӕллой кӕнынц, уыцы куыстмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕй кӕсынц, уыдӕттӕ. Йӕ хистӕрты дӕнцӕгыл хъомыл кӕны алы сывӕллон дӕр. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕз уын зӕгъын, ӕнӕниз ут, мастӕй хызт ут. Нӕ ног фембӕлдмӕ ног къуыри.